Sehingga hancurnya dia punya badan. Man, sambil dia mah mau hiburan, mah. Ya, coba kali habis ada hiburan mah ketahuan ini manusia asal muasalnya dari mana juga, sebabnya apa sehingga hancur dia punya badan. Bagaimana sanajan bari pengangan Nebing asing. Sumalin sumalindung dina apa naya anu mana kanyang. Masih ada apa naya Cikarang? Tak bisa dipopohkan. Jejaman tangan merasa minum oleh tembongan. Bingung telung Jakatawan ngeliat tulang belulang berupa kepala, kaki. Mau tahu asal muasal juga keadaan manusia yang hancur di hadapan Jakatawan. Kepala, kaki, tangan, cuma udah nggak ada buat ini teman. Udah ampar-amparan. Cuman herannya diri aku kalau emang dipotong-potong ya mungkin dagingnya nggak hancur. Tapi mukanya mah masih jelas ini mah. Masih danta hidungnya, kupingnya, bibirnya, waduh. Sadis ini mah. Hah? Jadi Jakatawan yang lagi bingung, Gatot Kaca yang lagi ngawasin dari udara, dilihat dari jauh mukanya memuka Bambang Pancawara. Ya inilah Gatot Kaca yang mengawasi dari angkasa. Kagetnya Gatut Kaca rasa-rasa itu teh yang jadi tulang belulang Pancawala. Dipikir Jaka Tawan yang ngebunuh Bambang Pancawala. Langsung dia meramalkan ajian Panca Berajanitis, yaitu masing-masing yang bertapa di badannya Gatot Kaca di tangan kiri nyatanya ada beraja musti bakal paribasa jangan lagi sifatnya dipukul pohonan pada Gatot Kaca, diusap batangnya itu pohon kelapa atasnya pada nyala, saking pengaruhnya ilmu Gatot Kaca. Di kaki kanannya ada beraja dentong. Kekuatan beraja dentong 1000 kali ton beratnya, tong boro sifatnya istilahnya gunung bumi digejluk pada Gatot Kaca, tujuh lapis bumi bakal jadi ngejeblos. Masing-masing diramalkan pada Gatot Kaca. Pikir Gatot Kaca supaya Jaka Tawan yang dianggap membunuh Bambang Pancawala dipukul pada Gatot Kaca, ditendang pada Gatot Kaca, langsung jadi hancur. Makanya Gatot Kaca meramalkan ajian Panca Brajanitis yang ngancik di dia punya badan. Bagaikan belang yang menyambar anak tikus, nyatanya Jaka Tawan dihajar pada Gatot Kaca. Waduh, waduh, wah. Gugur Raden Pancawala mah. Mukanya memuka Raden Pancawala nggak lain yang aku cari emang adanya dia. Dia kalau gitu yang menjadi pembunuh Raden Pancawala. Dawala Nalagareng Cepot, coba lihat adanya di Pancawala. Dawala Nalagareng Cepot. Ada apa Kang Udel? Juragan Pancawala, Le. Ma. Ayo naon Nalagari? Juragan Pancawala. Lemah disedih pada teh akang hayangnya apa? Aya naon Juragan? Si Gareng menangis ki bercanda. Yang bener atuh Reng, waktunya sedih mah sedih. Lah kamu dia udah kayak ke kiri. Kang Cepot udah anjing. Orang meleng kalau lagi sedih-sedih, ini menangisnya rame juga. Supaya orang yang nonton biar pada keluar air mata. Lah ini mau bukan keluar air mata. Lah, jadi benci. Ayeuna kumaha Dawala ieu geus kieu? Ya bagaimana tukang cepot, ulah kumaha kumaha wae. Ayeuna mah urang bejakeun bae Abah. Abah saha? Lah, Abah saha, lain Abah gering ieu mah. Abah Semar. Ingat tetangga kita, asal Abah gering balik buru-buru. Asal Abah gering, HP-HP nya dijual. Dulu. Iya, sekarang mah abahnya udah kagak. Abahnya udah mati, emaknya udah mati, eh lain lagi karena mau budak gering. Asal usaha lagi enak-enak juga, asal budak gering ya buru-buru dah. Otingnya udah ketinggalan. Iya bener. Bener kata Saman yang berpengalaman. Selang gini udah abah gering, abah gering. Makanya kita mah kawin nggak sama orang wetan, biar punya emak orang wetan ya. Ini kita mau orang bondol aja. Orang bondol mah nggak abah gering. Hah? Sekarang mah kita bawa aja, kita temuin bapak-bapak mana, Reng? Noh, ada di sebelah kidul tadi menonton organ. Tuh, hati-hati. Segala nonton organ. Reng, bawa dulu musuh. Bapak, juragan, Pak. Sialan bener. Jangan-jangan ini siluman kalong kali. Aku datang diajar dari udara. Bukan cuma diri sampean yang punya kekuatan. Aku mau tahu. Hei, bangsat, keluarkan seluruh ilmu panemu aji pengerti jampe pemakai diri sampean. Coba-coba, enggak coba kenapa tahan? Bisa. Antarja juga jaga kawan lawan kaca. Sayang nih sayang. Nggak disangka ini teh siluman bisa masuk ke dasar bumi. Dawala. Saya juragan. Mana tadi musuhnya, juragan? Masuk ke dasar bumi dawa. Jangan-jangan siluman cecurut ini. Ada juga yang masuk ke dasar bumi bukan cecurut, goblok. Itu bisa masuk ke dasar busut lubang yang nggak ada. Ada lubangnya mah kecil. Biasanya lubangnya kecil ya muat kalau emang udah kebangetan dimasukin mah. Lubang apaan? Lubang cacing, juragan. Mundur dawa, mundur, mundur, mundur. Maksud juragan? Aku mau panggil Kakang Antarja yang ada di dasar bumi. Kakang Antarja, jangan enak tenang. Ini musuh masuk ke dasar bumi. Kudu kakang yang bisa menjaga, kakang yang bisa menangkap. Keluar, kakang, keluar, keluar, keluar. Disuruh keluar. Keadaan Antarja keluar dari dasar bumi. Awas ya, awas, awas, awas. Ada apa ini? Jadi musuhnya udah ketahuan. Nyatanya Raden Pancawala teh guru. Selalu, selalu, selalu. Ada juga orang mau masalah. Ini masalah. Jadi keadaan Pancawala gugur. Yang membuat gugurnya Raden Pancawala udah ketahuan. Kenapa nggak ditangkap pada diri Rai? Ditangkap cuma masuk ke dasar bumi. Iya, juragan, saya lihatin dari jauh. Dipegang sama juragan batu kaca, diiles-iles. Tahu-tahu kicep, hilang. Jadi maksud diri sampean? Dipegang sama juragan batu kaca, diangkat ke atas, dipukulin di atas, begitu dia jatuh dipegang, dibabet-babetin, dibanting-bantingin, kelicep, hilang. Lah bukannya juragan Gatot Kaca, tukang gendangnya kalau dilawan kelicep-kelicepan memual kuat. Mual sanggup. Perang ini memahan perang. Lagi kelicep-kelicepan mual kuat. Ah, si Saman. Perang juragan Gatot Kaca ngelawan. Udah tenang, tenang, tenang. Nanti kakang yang mau cari di mana ada ini penjahat. Jaga di angkasa. Baik kakak, baik, baik, baik. Lah, orang mau kabur saya ajak-ajak. Juragan Antarja masuk-masuk. Juragan Gatot Kaca buatan terbang atau boncengin saya. Si Gareng mau ngebawa juragan Pancawala, biarin dah mudah-mudahan tertangkap. Nyatanya juragan Antarja ini. Macem-macem itu si bangsa bisa terbang lebih daripada burung. Aku diangkat ke atas, langsung dipukul di atas, bagaimanapun apa di atas mah susah. Begitu aku di bawah, aku diiles-iles. Ya sekarang mah aku ada di dasar bumi, siapanya mau Ini yang jadi penjahatnya diri sampean. Hah? Siapa sampean? Aku Jaka Tawan. Bakal ditangkap diri sampean pada diri aku. Coba, coba. Enggak, coba kenapa? Apa juga dilolok-lolok. Sialan. Kita pikiran kita ngarah kena. Bosen kita tiga effort. Ngalor. Ngalor. Ngidul. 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 Ngalir. Ngalir. Tuh, lu mah jorok ya. Jorok naon? Kata gua ngalor, kata lu ngeler. Ngalir. Kata gua jorok kan. Iya. Sudah mengalir, ya, bukan ngalor. Ngalir. Etan pun. Ayo datang ke batu. Mengacu ketangkap buset. Mau lari kemana diri sampean? Di belakang diri sampean teh lautan. Mungkin ke bumi diri sampean bisa masuk, tapi ke lautan mah diri sampean pengen modar kanyut. Pengen modar diri sampean belum. Ya, bukan cuma sekedar di dasar bumi, nyatanya di lautan aku juga bisa nyebrang di lautan, masuk ke dalam lautan. Coba, coba, coba. Benar-benar bisa. Waduh, dasar lautan mah kalau bukan paman Dipati Arjuna moal bisa masuk. Wala, mana paman Dipati Arjuna? Mau sebelah kidul juragan lagi ngadepin bapak. Waduh, tewas wala. Nyatanya ini penjahat masuk ke dasar lautan.